Ciao ensemen, am fa plascher che vus oters e Josep spet la partida digl emprim minisguard da quest'onn. Di reminent, i sa i è schon en perdex enavos, ma vez entschetta in bagn il nov onn 2017. Forsa schizunt cun in sagl en lava freida? Sco per exempel cheu ell'America, nua ch'i dat in segl egl Atlantic per entscheiver a 2017. Mellis da persunas fan quei cheu onn per onn. L'idea ei da rimnar raps per affons cun nauschas malsognas. Mo dar in segl ell'aua freida seigi è bien per la sanadad. Oravontut sch'ins ei staus avon il segl alla ferdaglia zanuas al caul, sco per exempel en ina sauna. Ed ina sanadad robusta drovi pil mument, perquei ch'ei ei puspei sesiun da grippa. Mintg'onn da quei temps vegn ina massa glieud malsauna pervia da quei. Forsa enconuschis vus ez tgi che ha pudiu tier. Sch'ins ha ina grippa han savens febra, tuos, maltschau, il culiez e las giugadiras. Ah, suenter ina ni duas jamnas varga quella puspei. Per buca resar la grippa eis impurtont da prender risguard, pia tenez tgeu avon la bucca sch'ins sto tuoscher e da lavar savens ils mauns. Ussa vai a marveglias. Scu vei oter vus oters uschè in steiva? Ol do ina gronda midada tranter ir ed oz? Perche chi ir ils 6 da janer damai i dedits treis sogns rets dat igl usit dad eir a dustar il pignol da Nadal. 1,2 milliuns bes-chins ston ussa davent in Svizra e la gronda part vain ramassada sco quia per gnir compostada, büttats davent. Nöglia pü da la bellezza davant gnanca duos eivnas in stüva. Bes-chins han però üna lunga vita, lain vera quant lunga. Quist es creschü ot ons per ans far ün pêr dits plaschair sur Nadal. Ed in pe as vezza eir l'età, dombrar ils cranzs. Gruppas da Roma chi van intuorn ed intuorn il trunch. Tschinch, ses. Ses cranzs plus duos e lura s'ha l'età, ot ons. E la gronda part dals bös-chins riva cun ot fin desch ons sül compost. Ma betg tut ils pignols da Nadal fettan la fin finala ses compost. Nua sche jeu anc vurdains allura pli tard anc ensemen. Trer endretg flu. Ah, quei fo schon anc bagn. E surtut schi l'aria è frestga e jobra scu quatter nucs. Ma aria jobra sa chapescha be dapertut las sesez. Surtut en la China, meglier detg en lur capitala Peking, ho ins pi mument in grond problem. Perche chi marchea nouva chi milliuns da cristians vivan on schon emdas or da cumbatter encunter il schinumno smog. Quai che vesa or cheu sco nebla ei smog. Smog ei ina mischeida denter fem, per engles smoke, e tschaghera, per engles fog. Smog datti pervia dalla polluziun dall'aria, vul dir l'aria ei tschuffa. L'aria vegn tschuffergnada entras autos, fabricas ed oravontut igl unviern cun cotschla che vegn duvrada per scaldar. Mo era l'aura ha in'influenza. Normalmein ei l'aria che datier dalla tiara pli caulda che quella pli ad ault, perche la tiara pren si la calira dil sulegl ed ha puspei giu il cauld ell'aria. L'aria caulda va ad ault e sferdenta. Cun quei moviment pren ella e plinansi il tschof ch'ei ell'aria, sco ina sort tschetschapuorla. Quei ei il cass ideal. Mo i dat era aura che promova il smog, numnadamain tier la inversiun termica. Quei monta il contrari dil cass normal. L'aria gest sur la tiara ei pli freida che l'aria plinansi. I va strusch vent ed aschia semischeiden las rasadas dad aria caulda e freida buc. L'aria caulda ei sco ina bloccada denter l'aria freida sur la tiara all'aria freida ell'altezia. L'aria tschoffa semuenta aschia buc e stat eri en e sur il marcau. Oravontut digl unviern ei il smog in problem els marcaus gronds. Lu vegn scaldau pli fetg ed el cass da Peking oravontut cun cotschla. Era sche la China investescha in energia sobra sco energia solara ad vent, resta electricitad da cotschla fetg impurtonta. El traffic dad autos sto vegnir limitaus. Aschia astgan ir in gi mo autos cun numras peras, a l'auter gi autos cun numras speras. Camiuns astgan gnanc pli carrar el marcau ed era fabricas ston reducir ni calar cun la producziun per che vegni buc tschuffergnau pli fetg l'aria. Ed uscheia ston ils abitants da Peking pi mument schizunt sa proteger cun mascras encunter l'aria tschoffa. E da quels chi ston betg x nomics giuador vign recumando da restar a chesa. Schizunt scolas e scolettas èn gnidas serradas perche chi l'aria tschoffa fa gronds donns agl hom ed al cour. Il problem dil smog a Peking vegn però pir a sa schliir cun ina midada da l'ora e pi futur fissi da scaldar las pignas cun energia jobra. Intant vainsa via scu chi e noua chi'ls pleds pignols da Nadal fettan la fin finala sin la deponia. Ma per la famiglia Riatsch da Fnà en l'Engiadina vei il davos viadi da lur pignol da Nadal or ün po oter. El procura numnadamaing eir siva anc per plaschair. Bod duos eivnas es stat il bös-chin decorà e a chaud in stüva a Fnà, ün cumünet in Engiadina Bassa. Però na be il jat Simba ha plaschair dal bös-chin, però che voul insomma dir ün bös-chin da Nadal? Qua vuol dir decorar el e hai festeggiar con la famiglia. Per metter sot aint ils regals e per far ün pa pü prüvà la stüva. Avevo er chat bel sch'el bastien da Nadal es qua, ma hai impustüt sch'el es qua a Nadal. Uschè chosa stess el davent. Fingià daspö milles d'ons as veiva jent bos-cha verda. I's crajaiva cha quels s-chatschan spierts nauschs e qua impustüt l'inviern. Üna tradiziun chi daiva fingià avant chi daiva Nadal. Però pür ils ultims 200 ons è'l dvantà ün bös-chin da Nadal, sco prüm pro'ls protestants e l'ultim pro'ls catolics. Perquai il bös-chin da Nadal, chi nun ha bler da chefar cun Gesu. El nu pissera però be per plaschair fingià lönch pissera'l eir per problems e disgusts. Quai sgüra eir ün motiv cha'ls blers van magari svelt davo Nadal cul bös-chin our d'stüva. Ma il problem es ch'el perda uoglias, i chi'd es ün pastrügl, i chi'd es uoglias fin sün stanza, id es da far tschütschapuolvra dus fin trais jadas al di e perquai sun eir cuntainta cu ch'el è darcheu davent. Però la tradiziun pretenda da spettar püs dis fin als ses, il di dals trais rais Babania. E na be la mamma es cuntainta cu chi dess uschè inavant. Tots güdan. Be il bap na, el es nempe quel chi tegna ferm vi da la tradiziun o il pü jent laschess el il bös-chin tot inviern in stüva. Esa simmaincha per mai sco alch Ai, es ün ün pa ün tip tradiziunal e per mai para mai important cha'l bös-chin resta fin als seis e precis perche na saja otramaing. Quai haja para da che far cul chalender. Fin avant püs tschient ons deiva ün auter chalender e quel veiva ils ses da schner cur chi d'eira Nadal. Quels chi viveivan tenor il chalender vegl veivan traidesch dis pü tard Nadal. Ün pa sco pro las chavras, chi han gnü als ses da schner Nadal cul bös-chin sco regal. Ed ussa dallas tgioras dad in oter animal, numnadamain tar Freddy dall'Engalterra. Lezza cuntainta dentant betg cu las tgioras angal cun in per guglias da pignol, na ch'el dovra pi grondas porziuns. Ea, perche chi Freddy è in grond chan. Gie schizun il pli grond tgaun sil mund. Quei croda per si sch'el sesa sper sia possessura. Ah, sch'ins mira sil certificat pel record mundial ch'els han survegniu. Jeu hai buca saviu con gronda che quella rassa da tgauns vegn. Per quautr jeu t'ha detg tgei, vai jeu etter tgau che tgei ei buc normal cheu. Aschin grond tgaun ha ei gronda fom. Claire sto pagar varga 12.000 francs ad onn per demiar per Freddy. La fin finala maglia el sur in kilo e miez carn per di. Per cumparegliar, nus carstgauns miglien en media mo 140 grams. Freddy e sia sora ein denton buc aschi gronds perquei ch'els maglian aschi bia. Ils tgauns e lur rassa ein semplamein fetg gronds. A Freddy ei il pli grond da tuts. Che fissi sto per oz mini sguard als giuvegian che una bella sera, fageger tager ed infine la prossima. Ciao zusammen!